raconter l'aventure arrivée à un jeune matelot il y a bien des années. Il s'appelait François, un marin du Crotoy. Il habitait tranquille à 2 pas de l'église. Son temps, c'était le temps de la flottille à voile. Les bateaux de pêcheurs n'avaient pas de moteur. Au vent des marées, François quittait la baie. C'est là qu'un beau matin, tout a commencé. Cette histoire qui ressemble à une fable d'antan. Ma grand-mère la disait lorsque j'étais enfant. Belle histoire d'amis, bien plus qu'histoire d'amour. Tant seule l'amitié rime avec toujours. François chantonnant ramassait ses filets. Il triait les sauterelles, les solettes et les flets. Mais une drôle de chose s'était enchevêtrée, un gros morceau de bois qui allait tout casser. Comme il démêlait ce poids indésirable, il sentit la chaleur, la douceur d'un pelage. Il vit monter vers lui de grands yeux doux et calmes. Ce fut une caresse qu'il saisit l'animal. Cette histoire qui ressemble à une fable d'antan. Ma grand-mère la disait lorsque j'étais enfant. Belle histoire d'amis, bien plus qu'histoire d'amour. Tant seule l'amitié rime avec toujours. Il l'a recueillie, il l'a nourrie, l'a soignée. Et ce fut le début d'une belle histoire d'amitié. Là où était François, son ami était là, le suivant pas à pas dans les rues du Crotoy. Ma grand-mère m'a dit avoir vu la photo d'un homme et d'un phoque assis au pas d'une porte. Le premier, un grand-oncle du côté de mon père, l'autre, un petit cousin du côté de la mère. François d'un remords ne put se détacher, celui de priver un ami de liberté. Et c'est le cœur bien lourd au plus loin de la baie qu'un beau matin d'ami est allé l'abandonner. François, rentré au port, passa une sale nuit, pris d'un autre remords, bercé de petits cris. Mais au jour, à sa porte, comme un cadeau de l'aube, il vit monter vers lui de grands yeux doux et calmes. Cette histoire qui ressemble à une fable d'antan. Ma grand-mère la disait lorsque j'étais enfant. Belle histoire d'amis, bien plus qu'histoire d'amour. Tant seule l'amitié rime avec